Ran karal nola tulapin ketai nilruan dilena mutu piribinai siumana di saraken watui peape matru bumi ai mau pime swai na hiru kire nai mau pime anagatayai samadhi me vishwasayai sanvartane sannambayai rata kahedeta vaga kiyana obai kama katumamai gotabayai rata vaga kiyana gotabaya අන්ධකාරය තුල සජිත් ප්‍රේමදාස හැටියට මම කැමති ඔබලාගේ ආලෝකයේ බවට පත්වන්න. What did you say? ආයෙත් අහනවා. Oh, say it again, Dexter. අන්ධකාරය තුල සජිත් ප්‍රේමදාස හැටියට මම කැමති ඔබලාගේ ආලෝකයේ බවට පත්වන්න. Oh.